Bangladece de asé, kúla tamakar hotá loiyóre ziyán de asé, Arkanor maze modot-sodot foóñsaibálla buli tará uggwá zibá step loil, yián ói no faribó. Yián de asé Bangladecor military general Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye hoói diyé direct kúli. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor báin. Acá gorí añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli mor báin. Yar baade Western News hoódde media íbattú ekkán hóbor publish goijjé. Dekór onora screen or maze Doctor Yunus sábor photo hoódde Bangladecor military general Jamal Usman hoódde íba mallaya. Te eçé to beci lamba lekí, añí mozmun nan onorare buzái di, zará Burmese no buzó mor báin. Yar age Kúla Tamakar Tuimucó Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjíl de yá, Doctor Yunus sáb loi dol óiyore ekkán hotá hoil de. Bangladec loiyóre Arkan loiyóre de asé ekkán rasta goríbo ítara, mani Arkanor maze modot-sodot foóñsaibálla buliyóre. Endilla hoiyóre, Kúla Tamakar Tuimucó Antonio Guterres hotá yián hoil, añárattú Mog bagile hotá hoó foribó. Bangladec loi ar de Arkan loiyóre ekkán de asé rasta gorá foribó, Arkanor maze modot-sodot foóñsai fara fán, en hoiyóre ekkán hotá hoil ba. Yiánoré Doctor Yunuse kobul goijjíl. Te yiánor mutallek Bangladecor zennúa military general asé, zibar nam Jamal, Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye húciyari diyóre Bangladecor yai tamada Doctor Yunusore hoódde hondilla. Kúla Tamakar hoó loiyóre zodi Doctor Yunus sábe Bangladec loi ar de Arkan loiyóre de asé modot-sodot foóñsaibálla buli ham yián gorédde óile Bangladecor kanunor uore de asé pressure foribó, Bangladecor kanunor uore, Bangladecor uore de asé thík ek goríbo. En hoiyóre húciyari diyóre hoiyóre, Doctor Yunusore hoiyé hoódde. Hone hoiyé de? Bangladecor sei ujiso Boicóu Jamal Okar Usman hoódde híbaye hoiyé hoódde. Buzónne? Te aró lamba hoó lekí eçé. Aró íbaye hoódde hondilla, Doctor Yunus hoódde íba uggwá yai tamada, íbare honó pablike bút diyóre banaiyé de hókumot no. Íbaye ham gorí no faribó, zodi gorédde óile Bangladecor uore de asé, thík ek goríbo, kanunor uore, Bangladecor kanunor uore thík ek goríbo, en hoiyóre íbaye de asé direct húciyari diyóre Doctor Yunusore hoiyé en hoódde. Aró bútor babote Bangladecor maze bút goríbar mutalleko eçé de asé hoiyé wa, zoldi bút goríballa Bangladecor maze ekkán kanun boila uggwá kanuni búte de asé raza tuliyóre de asé ekkán Bangladecor maze kanun boi garaiballa hínor mutalleko eçé lekí. Buzónne? Tóile ziyán ekkán muhim hotá óilde, Bangladece de asé Kúla Tamakar hotá loiyóre ziyán de asé, Arkanor maze modot-sodot foóñsaibálla buli tará uggwá zibá step loil, yián ói no faribó. Yián de asé Bangladecor military general Boicóu Jamal Okar Usman hoódde íbaye hoói diyé, direct kúli hoói diyé, húciyari diyóre hoiyé, yián zodi gorédde óile Bangladecor kanunor uore de asé thík ek goríbo, Bangladecor kanunor uore pressure foribó, yián gair kanuni íba hoódde ri. Buzónne? Te yar baade yó Arkanor zominor maze de asé, zin pablik ókkol de asé táki goi. Ítara de asé ehón háite, loite, táite, ítarar sehétor mutallek, ítarar talimor mutallek, beca beci dukkór halotor maze asé, en hoiyóre nizottú, ebbe nizottú zaiyóre lekí óiyo. Tóile eçé zará Burmese fori zano onora, góliyore fori zaile eçé beci hotá ókkol lekí, añí baiththá gorí mozmun nan hoói di de, ítarare zará Burmese no buzó, ítarare hoói di de. Tóile, abbaró hoór báindore, ziyán ekkán Kúla Tamaka de asé, Arkanor zominor maze Bangladecor loiyóre ekkán ziyán rasta goríbolla sail, yíanoré de asé Bangladecor zibá sai ujiso asé, Boicóu Jamal Okar hoódde íbaye direct inkar gorí di, húciyari diyóre hoiyé Doctor Yunusore. Ín gorí no faribí, en hoói di. Gorédde óile Bangladecor uore pressure aibó, Bangladecor kanunor uore thík ek goríbo, en hoiyóre direct mana gorí di, buijjó né? Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Théla loi, Amerikar théla loi, Mog bagire de asé Arkanor zominor maze modot di, theliyóre, tarár moksod zin asé, hínore hásol goríbolla zar zar moksod zendilla zendilla asé eriya. Te zinis yíanoré de asé Bangladecor military kobul goijjíl foila wa. Doctor Yunuse kobul gorónor mani military kobul goijjíl de hotá buijjó né? Te ehón yíanor hélaf de asé hókumot, Bangladecor hókumote no buzíle yó, pablike buzí faijjé. Pablike zani faijjé. Pablike zani fariyóre zañça zuta loi neeli giyói rastar maze sóo. Zañça zuta loi neeli giyói goi. Amerikar zodi eçé zaga dódde óile, ki ki óibo hoódde zinis yián pablike buzí faijjé. Pablike buzí faijjé ar. Ehón dekí de, añí uottú torjoma gorí diyí onoráre yá. Bangladecór sei óijjicóu Jamal hoódde, Jamal Okar hoódde íba ede asé, íbar eradaré bodoli félai de en dehá zar. Western News ottú ki hoiyé de, añí sónonga gorí diyí onorá fúno. Hé, Daktor Yunusore dairek húciyari di hoór. Hé, Arkanottú zodi, giya Bangladecóttu zodi Arkanor zominor maze modot sodot goríbolla tuáñrar rasta íba goródde óile, Bangladecór uore fecár aibó, Bangladecót asé kanunor kélaf óibo, Bangladecór kanunore thík goríbo. Tar mani Bangladec tukura ói zaiboi. Kuli no hoó de, hotá buzón, rakí hoiyé de. Dhoóñr maincé hotá eddúr hoó de. Kiyólla pablikor andar duzí óibo. Bangladecór militari añí yar age hoóilam, inor matár maze gú goillé de. Hotá buijjó né, ine Indiyar icára loi, Indiyar usala, giya gorí, tula loi asé uçí gil goi diba. Ítara fissá báfi no sá, Bangladecór ki hálot óibo, ítara báfi no sá. Ehón buzí faijjé. Pablik zotó maze zañra zuta loi ze rasta maze nili goi, buzí faijjé. Bangladecór militari jenerale buzí faijjé, Daktor Yunus sábe buzí faijjé. Buzón né? Ehón ki goríbi? Bangladec yián demokresi dec. Pablikor kélaf hono zai faribá né? Ba pablikor kélaf gile, hé, ki óibo de yián tará zane. Yián kiyólla demokresi dec yián, yián jomhuriya dec Bangladec yián. Buzó? Pablikor kélaf honodine zai no faribá. Tóile tuáñrar zin ganda plan loila, inor hálot ki óibo? In kamiyab óibo né? Ói ekkena báfi so. Etolla hámica hoói de mor báiyain. Allar ziyót razi. Allar ziyót razi. Hé, duniyai uddú híyot. Buijjó né? Allar hókumor baáre kiccú ói no fare. Tuáñra zoto goríba goró goi, tuáñrar mon mani honó ham nái. Edún manúic Rohingya óite, Bangladecór pablik óite, Allar hañsé dua gorédde, honó ekzone dua ki Allaye kobul no goré né? Allah bálair torof loi za añáráre. Zulumottu basai rakís. Héndilla dua gorédde no, hañsé no asé maze. Allaye mozlumor duaré kobul goré. Buijjó né? Allah hókkor sáñte. Eddur maze yó Bangladecór zin jenerel ókkol asé, militari zin daidor asé, Bangladecór zin gom som ókkol, tuáñrattu buzí faro honsá. Musolman hísabe, tuáñrattu din Islamoré stadi goró honsá. Honodine no faribá. Tuáñrare pablik banaiyé de. Pablik aijja buzí faijjé, pablik eçé Amerika golaile Bangladec yián hálot hondilla óibo tará buzí faijjé. Etolla zañra zuta loi neli goi de. Zañra zuta mara no fore tuáñrare, eddur maze tuáñrar ekkán dhoóñr beijjoti. Añí hotá iín yar age hoóilam, Bangladecór jenerel ókkolottu matá maze gú goillé de. Iíne gadá solla dóijje de, yián hoóilam añí yar age. Buijjó né? Tuáñra hákiki tuáñra gadá solla dóijje de. Etolla tuáñrar uore aijja zañra zuta uiththé de, deikkó né? Honodine kamiyab ói no faribá, incállah, biiznillah, buijjó? Hókkor uore aiyó. Bekkún hókkor uore aiyó. Mozlumor sáñt do. Toi Allaye tuáñrare sáñt dibo. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.